Ministra Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál akuza veteranus barak mak la tau importánsia ba loron erói nasionál. Estadu dedika loron 31 fulan Dezembru nu'udar loron erói nasionál, hodi dignifika no valoriza erói sira ne'ebé sakrifika sira-nia an ba luta libertasaun nasionál hodi hetan independénsia. Nune'e iha kuarta ne'e governu selebra loron erói nasionál ba dala balu iha rotunda eis-Prezidente Repúblika Nicolau Lobato Comoro. Maibé selebrasaun loron nasionál ne'e ladún iha partisipasaun másimu husi veteranus. Ho ida-ne'e, Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál hateten, veteranus sira hatene hela komemorasaun loron erói nasionál nian ho di'ak, maibé veteranus barak mak la tau importánsia ba loron referidu. Ita ko'alia kona-ba saudozu Nicolau nia mate, ohin halo ona tinan 47, 47 anos. Komemora loron ida-ne'e sai loron erói nasionál ba dala ualu ohin. La'ós veteranus sira la hatene, ne'e bosok. Sira hatene, barak hatene. Média agora ne'e sira kaer telefone mesak layar belar boboot, nusá sira la hatene fali. Sira hatene hela. Maibé sira la fó prioridade. Naran mak veteranus hela, maibé la hatene valoriza istória veteranus ne'e, sira la hatene valoriza. Tanba ema kuandu veteranus iha sira mártires ne'e, sira barak mate, ne'e mak sira moris ne'e sai veteranus. Kuandu mate la iha, moris ne'e sai veteranus oinsá, ne'e ka? Sira moris, sira ne'ebé agora daudaun barbarak. Ha'u sempre hatete beibeik. Kuandu ko'alia kona-ba osan, ne'e la presiza fó konvite sira mai de'it. Mas loron ida be sira-nia inan, sira-nia aman, sira-nia avó mate ne'e, ne'e sira la hatene valoriza. Tanba ne'e hanesan ministru, hakarak apela ba sidadaun hotu-hotu, espesialmente ba veteranu sira, labele tau osan aas liu istória ne'ebé lori sira-nia inan, aman, avó hodi sosa. Sasán hotu-hotu sira bele lori osan sosa. Mas istória, pasajen, pasadu ne'ebé moru, ne'e lori sira-nia inan, sira-nia aman, ho sira-nia kosar matan-been mak hodi sosa. Tanba ne'e husu ba sira hotu-hotu atu mai partisipa iha eventu sira-ne'e, hodi valoriza istória ne'ebé labele repete tan ona. Hafoin selebra loron erói nasionál ne'e, membru governu, militár no seguransa hamutuk ho komunidade sira halo marsa husi Palásiu Prezidensiál oin to'o iha rotunda eis-Prezidente Repúblika Nicolau Lobato Comoro, Dili. Lamberto da Silva, GMN.